Karbi Okru. Ilitum hako pen tame aron do. Lasi ladak Dipator arong, Dipator alangdi along ok chipu ponji aphan. Non ladak hiru thengponpo, pining abangke niphai ho, Jangmi achiklo, penap abangke Karbi Okru paman ponpo. Lasi non adim aklong dolo yo. Kadokave chesik chedang laplo yo. Ke mohol enunpo malom pen, malomso pen theng-unpo lasi. Ya. Oi, ta. Bye bye, Bang Cheng. Ya, Bang Cheng, Bang Cheng, Bang Cheng. Chem nang. Oh, hai nangli pen, nangli pen. Non la. Pining le hiru ketheng alam aputhak. Kopi aphansi la. Ilitum Karbi Karbi aso atum ke aron lorpo. Lason thonang khunsi. Ladak Khelangpi along. Dipator Kopili Bengti along tame ok kipuji aphan chesik pon. Kapatir pipon ladak Khelangpi. Arat hi mesi patir pipon iklo lasi. Kebok terai kedo Karbi Anglong atok lo kedo arat atum tame. Bangso methang ajutang ajuti ok ning arong ante. Tonton si kachingri si angthek kepaklang pen. Kadokave nangpari kok suning thek kadokave do-an aphan. Yo, laso non abangke kadokave. Yo. Tepon pon lo. Ai, ru ta chiyo ko, kethek ta. Karbi Okru kepaman ponji labangke ladak Nijang Karbi Anglong Phelangpi, Kopili aroi alongsi paman ponpo. Lasi labangso ok kipru pon, kepangcheng ponji lata arnam arni along hai hang pon pamekasi, labangso asai abangke, penap abangke Karbi Okru abangke pangcheng ponpo. Lasi non kadokave arnam arni along hai hang pamekalo, nanglitum sami nang-iktha yo. Lake iliphu Aliam Sarpo lo. Labangke hanbe pensi kardom iklo. Labangke Maimaro pu arnam pharo atum dak mai kedo adim si Maimaro. La pini ahiru rupam rupam pangdon kepruji ke laso helo ahemphu binong lo Bipator. Wa alo. Labang Bipator aroi along ahi-i pulo labangke kengtong kelong kapeme arnam veklo lake. Karbi Okru pangchengji aphrang pining ave abangke la arnam arni along hai hang pamekalo, lasi la kurusar ahin pen. Kopi aphansi labangso Karbi Okru man nangkoklo, alangli pen le puthot alamthe arju pon iklo na. Ahok lo ilitum so Karbi atum ke pini pinchong kali, penap pinchong kali, pirthe keplang pensi ilitum Karbi atum abangke rupam ruphong pangdon do. Amatsi halaso ahut pen abang ta ilitum langroi langjeng along okru do Karbi atum abangke sitame adin arni hot he. Amatsi non abangke uve chuprek chup amatsi non ke adin arni hot detlo, amatsi non abangke hala hako pen atengsi non abangke penap adap ke Jangmipo, niphai throk arni si penap ke ok kepru ikpo, nelitum dak Phelangpi ahavar pensi chepahemphu ponsi dak Bipator pu alangroi alongsi nelitum penap ar keprupo, lasi nelitum arnam arni pen abangke kachepeme ke lapu helo kangchim kere kevanji suri suri armung, pharo pharo armung kevangji si kangchim kere ta chephona pusi nelitum empen kahelo pen kevang rahi akangduk doji, lasi lahai atum aphan kether kehap ba pini kesung un-e dona pusi nelitum aphrang pen Arnam pensi hukum hora chohang pemesi mesen pen laso akam kapachunji, okpru kapachunji pusi nelitum ahirjume chohang ponlo. Pini ke Aliam Sarpo abangke arin pen, i hanve te kachingthur kemesot ta kali, lapen Arnam pharo atum mei kedo Maimaro pu Arnam abang aphan abangke, vo-ang alo si kipi lata chidip chinap ave akan kapar-e lapen ako la kipruvekji Bipator pu along abangke lake vokak alo, lasi ladak abangke nelitum ardom ardi lo, ladak ta akan amut akan mesen lapen ahi kengtong kengthe pu Karbi atum kelonglong le laso kachepeme pu Arnam ke lahelo.